Kadon the Samson Tanol and Penangway Talkshow on 6 schedule to the Constitution of India and Autonomous State Penangway Part 464 law. Last Penangway Letter Tame Khei Sarjay Katha, retired IAS officer Hansi Hapon law, and the Pan Kivan Pot Denkon. Adon Tulam, Khei depend on P, along the Pandame Letter Hapon law. Last around the Pandame Denkon law. Last Penangway Letter Tame Khayalam Hisin Chitan Ponji, special Nilitum Labangso, Toxot as a typen, Khei Ajay make Mate Nilitum Labangso, aputhak Chitan Ponji, La Katini Nipenapot, Ilitum a Khei Pandame, Ilitum Chinghon Dected Pot, La Soap, aputhak Sentum the Chitan Ponji. That's a Pordo low pot, Chankon people. Lasi Khei are sick, krum mate labangso ang kurala aputhak senia Francis apan betar po. Lasilada constitution long lang loklotam te ilitum han 6 schedule long konon lapen Indian constitution long ilitum lang dam potada kheglongji. Tribal ko situm hanang ketok halada. Scheduled and tribal area ilitum article 244 clause 2 long ilitum lang dam lokotay Indian constitution long ta hadak tok. 1949 ni kan si pilot pot constitution along lapen aku 6 schedule long ta itum purdo tante angdeng ting koi long ta tribal area pu la sila bangso a tribal pu nanghi lam along ta me than pon lo la tribal pu ke chok che pu si nanghi pekla pu lo la se ake chok bang ko lo bang long te la se aprang si ratum chini nangji la se lo thue long ke thek long ke Ong tu ngalu thui long ke thek long ke itu anthropology long ta tribes tu sikito. La si tribe lapen tribal la bangso kacheprek one pelo lapen kolo bangsi grammatically itum ka accept po ba lo ten kolo bangsi itum ke deng on pa ke chokli mun bang so putar long itali ta. Ne lioma tha tribe alam jethan kitching ahut Khei wa lama bang Jethan den la Khei pulo te la ke itum munit a Khei Ingraji pen ke race pulo RACE race la bange Khei ande la Khei ang bong si ba race ang bong si Khei asu atum do tulan race ambong race abang ikethinai lo human race pulo gepu munit akhei pusi gepu human race la human race ambong akhei dokola non itu anthropology lo ngachini ke human race ambong son plido akhei akethi ro akethi ke son plido Eson bang itu weheta rong pia sahuni gelo la ke eson bang Mongolian lo Mongolian Khei lo eson bang Caucasian Khei lo la pen eson bang Negro to ma Khei lo la pen eson bang ke Aryan to ma Khei lo akhei tinta kang tui ba kang dei doi la pugalik Jehoman cimbar kado eta Setelah tu membong netum teknik lo, ukado eta kasih pu ke aning hampet, lapen bori dah bori pet, lasi aprang hut area natum ahok area natum kasih krong ke Hitler natum Germany asor, halat tu hello ahok area lo, lasi India sota area pu kasih krong dun, dah India so pada area pu hok hedet. Amatsi Subhas Chandra Bose Hitler hanjat tong dam lo netum da Aryan neta Aryan lo puci pudam lo amat bang Subhas Chandra Bose apan Germany tum long pe do German tum long pe do long le det si nang ke hapule dam nun poma Tokyo toirong Mongolia na to Khei long toirong Japan nasan civil de ante non son fido Aryan ko bangke la ke non
itum Aryan ke komat lo kulate lake la Brahmin atum helu Brahmin la pen kayastho tu kayastho khatriya tu la tume khatriya kayastho pu ke hala Aryan atum ateng ke ron ke sedan ke thek atum pu alang litung ke Iran ben siwang lo la posi Iran ben ke wang posi Aryan pu la si nan thek dam long lo munit ke akhei ke avi a ok avi pen si ke man ho jo a dharmo pen kali lama si non Iran long Aryan atum ke Muslim sai se dak India nang dolo bamun atunge Muslim kali dia latunge Hindu pusi cipulo lapen itu Mongolian atum bangge lake Chinese atum da Mongolian lo Japanese atum da Mongolian lo Tibet asal da Mongolian lo Korea Cambodia Thailand Philippines Burma la anta Mongolian sai se lo Indonesia ta lo Malaysia anda lo la Mongolian sai se lo lan cho takalilang hala Amerika ke do lapen Mexico ke do atum ta Mongolian Khei napen Amerika ke do hala Red Indian po anda Mongolian Khei lason de anke Turkistan ta lapen Afghanistan ta Mongolian Khei lapen lancho takalilang Tashkent pupini ni Thailand ta Mongolian Khei hala tinga Muslim ta dolo lapen amethang dharmo ke anda dolo ante Khei ang bong munit a Khei ang bong son plido pu atla son pliang bong itu ma bange Mongolian lo po jo la si itu ma mithang lam le ja semek che than na Mongolian lo po ante Mongolian along itu Karbi itu da daksi dulu Karbi ta dulu Naga ta dulu Tibet asor ta dulu Chinese Korea lai hui asor Japanese la tum anda dak Mongolian along si dulu la si ini tum la Mongolian along ke Khei asu ili tum bangke itu ke tribe lang la si itu ke Khei kang tim Khei aketi kang tim abangali lang itu ta Karbi ta Khei kang tim pusi ci pubong lo ahok lo Khei kang tim lo sedah la Khei aketi kang tim abangali lang di nang itu ma thai di Khei aketi kang tim abangali lang itu ke tribe lang tribe bihek la pen itu Khei kang tim kali pu itu ke ci punang kok ke ci pun nang kok ba ning dok de sita ka cicini nang kok ke la hello itung Karbi atum bang a tribe atum long itum do tek tek di non itum APHLC atum si kadoya tribe itum do rapet nang ku itum si puware ba jahat de nang cikroi dun de ba nang cini de ke kroi krep walam kali nang cini dun de lang la ke la si tribe abang ke la ke Khei akiti aper chok lo la bang tribe abang ke la tribe ke plang plia ko ke hord HORD ear kom hord pudo la ke anthropology along se ke top do anthropology along ko pisi tung ke sing ke ki pudang nang ver lo anthropology pu la ke Latin alam lo anthropos pu ke munit pu lo logi pu ke kacing ki abinong ke to talk about human being to talk about human being usi anthropology begitu la si anthropology lai hui alam le chini ki Khei alam chini nang ingtung golote anthropology kitab porhe nahi la pen sociology porhe nahi non nang lina rulo tribal alam di la si tribe Khei ang bong tribe do olo halas wa tribe atum kopia tribe pulote son pobak a son do la tu a ke prek ia son do characteristic English pen pulote characteristic of tribes the characteristic of tribes lage son podo e son ke amethang alam do lapen latu isia group do chong do
lapen adet sudu bihek jong hele bidame seta adet sudu lapen amit hang adet kacariji a rondo lapen cari kebong jong hele suli le seta ap e seta latum cari kebong aricho tadu titik latum lapen ke lalo lapen ke latum akaprek atrai kalau atum long dodoning tumte lasila itu Karbi atun ke tribal pick boleh pumelan. Karbi lapen di masa tum ta tribal pick kangyang lah. Ba boro tum ta tribal pick lah. La posi boro tum ta amet akaprek tribe long atum long dodun ning tum te la tum ta. Lapen karbi atum ta akaprek tribe tum long dodun ning tum te. Di masa ta akaprek tribe tum long dodun ning tum te. Naga tum mabangke tribe pen intui mucot ke dalam dia pan bol ilu. La sihat atau mabangke naga kalidiat atau mafanta naga pu lakha pondet po amatala tum a group ambong ce pondet dei. Aprang tangkul itu ni naga kali aprang hut. Saya tahala tu mafanta naga pu pon amat hala tu man ce pondet le. Karbi itu mafanta pu nang tum tang naga long le nang dodunang ke itu ce dan rapet nak pada pu. Itu Khei rapet lo ke. Amen ke karbi putai cipubong tame seta nantum naga long le nitum ta a part of naga. Naga isi a part lo pa acet lo pule cipudan no. Aku la solam bang nili arju lo. Aprang hot parokreser kepra thom kepra hini labang so aprang hot ke dak asama angbong along kapor ke karbi atu mapan naga pusi lakapon etiti wala seke lalu deh lasi tribe ke lake asamis penlote lake behavior lake amen Khei amen lo tribe Khei amen kali seta isi amen lo labang noun pulo English pen ke tribal pulo ke adjective ke lake in Okomia pen pula te gun bujua hobdo lagi ki gun itu la so munit la so group atum gun ko pila la tum areng ke lo koson ma arje koson ma la pen select high ma kalite pachu favorite ma kalite kam clembered ma chingki favorite ma lai hui la pen kado itu long da dodun tek ma lai hui gun etan aot adur lake tribal buke lasi inne ingraji pen pulote ingraji pen itu me he is a tribal buku hadi lake chok chilo ade tribal buke noun kali that kedi ange he is a tribal pulote he lake kupusi he is a good pupu meima di good ke adjective lo lasi he is a good pugu puno dake but he is a short puta puno dagi he is a tall puta puno dagi lake adjective pinak lasi noun dona lang gela e pupudunji pulutante lasi ilidum non hut I am a tribal pu lake chok chelo lake I belong to a tribe pu bang chokji lasi nilikai ta pu verkiti ajerding ulo teman nilige kadwe a tribe to men dora pen ingtum la posi nilikai ta pu verkiti I am not a tribal punili pupu. I am not a tribal. I am a tribe. I belong to Karbi. Nike Karbi lo. Sedang nike tribal kali punili pukok teti. Lahir. Lasi tribe la pen tribal kaceprek kala lahir. Tribe ke munit a group. Tribal ke la ke a quality award a durba. Acha non markel anseneli. non Asia bangkel lo mopen tipu non six schedule long aling ping ko long tame tribal busi tok lo tapi hala Indian constitution long itu nang namo pote paroni ra pli clause 2 long di 244 clause 2 long tok do hala data schedule and tribal area bu antela so a tribal bu hala bangso constitution ki thip ke te hu ko sommen sila ki jokon chok lo na so bang isi bang neli gama tha hala Dr. Ambedkar ba Reverend JJM Nichols Roy tungke ke thek thek tungke kali lo la tungke chini pen me lo la tungke
la pot alang li tum le la ka phola kali ne matha hala allo selam de hut ke tok hut se hadi lage tribal area pu tok de ko ya but tribal area pu ta hala area phansi ki pudam area phansi pudam amunit tu male pudam mali de lo la eson ke lapen eson ba ke chok che chok lo lage area of the tribes people pu si punang ya pot la I get mathadam hadi tribe pulate tribal pulate munit alang ni munit lo puge pupedat ke di la si la bangke eson puder padam lo te laga aman ka be alam the pinak lage tribal puge itum ajaha dengan tribal pusi bahaduri titi seta tribal puge therak me alam ingraji pen pudam lo te derogatory term la bangke derogatory term pinak la bangke tribal puge la si patai sini li ha Delhi seminar dun lo international seminar America pen da do jata do ala inut lenge thelo IPS officer senior pick lo alang li la pule la son lo te tribal lo lesson ke alang li pu mane ne li ba ke therak dun ole hai athema ne li ke chini lo tema seta nili pan la tum tribal pun nama thaden nang theklong ni arje nang theklong log imeni matiti daga sorge itu Mongolian Khei punya tribal tu purong itu matiti eta Mongolian ka do vele tribal ka lide tribal pu muni rakhai kali lagi na sila soteng bulotan te aprangsi ke legal terms ateng bulotan te aprangsi Khei dunang na kalang lo Khei do der si Khei amuni do der apisi ora dur bang ke tum chini unji la si nona bang ke Khei po bang peklang ke der si ora dur pusi tok rong tribal bulate muni rakhai kali lo lagi la si hala India government ba India amuni tum Assam amuni tum ke itu mapan asap akapret akhai pupu intum te pike di latu lama si itu mapan latu ke tribe people pun aku intum te people bolote munit pinak pamati tribe people pun aku intum te latu kai ta tribal pesenang ku barate di netu tribal kali bolote aning si itu ti ne lipan ke aning nang kilo inut ACS officer ne lige biheklang la so ACS officer seta amar senior lo alam bang retire lo neli pulo nege tribal kali pulo ma ning kia hala ke property dak di pulo neli dak di pulo nge join lo na you are tribal aning cure batai tho you are apuni tribal puna aning nang kibar neli bang chini lo seta neli chikur maring tum je masin neli dodun joy la I am a tribe ande ne pudun tu chala la boya dan like alam thebang la pulo itum pan tribal punang puintum pi karbi punang puintum te ba Mongolian pu itum manang puintum te athema Mongolian pulo te itum methang chichini de pugadi itum akhai ang itum da the de pugadi la si itum pan la nang puintum te la se area na to bangke la tum bangke akoles anda arjo vidapit putala di arian vidapit arian college pulo mati hala arjo vidapit ke seta itu karbi itu by Mongolian dengan Mongolian college ini ngok tai si pupelang athema itu nge non anda unconscious lang lai do alam ke awareness abelang itu nge lazim monang li pudam lo legal term badi schedule tribe po bangala ka legal term la ke lapen po si schedule tribe po ke plan ala tribe tu mang bongsi kang wai tu si ka schedule tu kadu ya tribe man le schedule kali la boleh Bamun tu dia tribe lo, setelah tu mereka schedule dia, lama si itu schedule tribe pula te lake legal term lo, law dan sila bangsa ahom alam kena aman. Setelah tribe pujong-jong bangke lake anthropological term lah bangke, anthropology alam dan sila kena aman. Tribal pun bangke lah bangke sociology dan sila kena aman lagi. Orang adur di sociology pen lagi. तो हिरो पिपार पिलो बस नॉन एलितुम अफान लापुसम ट्राइबल पुना पा पुलों ने देजे अफान ट्राइब्स पुना पा पुजे अफान बांग से तुम थांगो ना गपो लापेन ट्राइब्स बुजों से तुम ची पु बम लो पुलो तंते आले बांगे को पिलो इसिया बांगे काप्रे खाई सो तुम दु दाखो शेड्यूल ट्राइब तुम दु हाला
ilitum angkur pen nake plang alam itum cicini lo pulotan te ipeng itum do tek pu la ipeng pa do tek tek dia fancy ilitum hala tribal guna pu kore tilo alam pa ke akhiro bi part pilosa nang liklar dak pen rara pan ke than tu lo teng pen la pen anthropological terms teng pen la pen sociology ateng pen la pen constitution ateng pen la ke chok che beda me peklang tu pot nang lipan akhiro bi part pilo non dam tu pilo nang akai depend rong pilong sini dam tu ko non bangke itu sara bangke itu tribal bukan cok celo tribe pusi puna po tribe pulu tante itu ladak kapre tribe sundu kacing giga cetan lo teng pada meti isi cetan cebung lo pada itu kacing room pada cetai itu ko sedang non abang ke kupilo government dum bangke lason si complain lo la tribes ang bong kami ipacalang selera bidi apong ron bi pinita jagi thulu lasi ahok lo ondung atu mabangke angkur alam mang cini tu dia tak posi kai tak cepang theglo lo hola ko mata tum si ladak pacar mo makala mangke matha dam ta thek dia lo lapen cini dia lo posi non itum karbiang long tami khai liba pen ke na pacar ro edu non bangke ilitum lapam so ke bangjilang army bangke lapuson ron me ka dia je pane tum unity mate isi ning isi ben angliang dom ben itum tribes atum ang bong ke wanje pan kupipi asai mate kupipi akeng kam situm ciona lam tribes atum ang bong ning isi mate ke dorapet ji pan isi vet aham pan along kapat dorapet ji mate itum kado hoi ta ke dorapet ji pan pulotang te to hoi ben dali tum chan lo la solam the bangke la Khei alam bangke pachini ho nangi Khei pu ilitum ke race pen track pu ke di la soni alam theta sivet se pu thekcha Khei kwan wel lo pu thek stala race la pen Khei pu bangke a meaning alam the jor meaning dula ta to je ilitum chethana ling seta Khei pu le pu de na la se Khei pu bangke ilitum chini nam ko non ason dak ahumatum hanta ahumatum ke tribal ke pusi pubom titilo itu kado kita ahum dengan tribal lapen alam tu mamata khomia tenta moi tu ahum poli moi tu tribal hoy pusi tipu pula serta hal tenta chini nenda polo tribal ubang ke asap so chok chechon lah tribe pusi punangi ubang chini nenda serta ala amuni dah tenge thana ling non mongolian lah lasi hala Mongolian atum ahum atum ta Mongolian lo mantai atum ta Mongolian lo ili tum ta Mongolian lo kuki atum ta Mongolian lo seta akhai bangke tribe bangke ili tum ke karbi lo hala tum ahum lo hala tum ke kuki lo lasi la solam yung si pachini lo protante la kacharu pini ne bangke mo phige awilet to pathema ilitum ehemisi Khei si buci cini lor pike kacar mojita lage ninghang hedepo herang dupo cijinso abang si do cukup po itum ta ekorte ya poket pc poisi apan ke itum ta ini lamki ini cetonte pacet ke kacing cek cebong ke do tahai nani seta kacet cok kacet pachi la wan eklem klem mati di la si halatum pentai itum la sonalam akhai tin menta attract tin menta itu nung cepat sini ya lo tante non itu epeng gitu ji mate sia Khei mate sia race is atum epeng vet ke dorapet ke tharapet ning siet ke dorapet ke akenang sol binong lo tema India long sinon itu doko India long bang area tum ompi hala tum ke na hokta do all India ke non ini tumpu nihan nire bahwa Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh, Assam antara tum nang plain tumlu. Kalau tum na hok le ta amithan a race puci chini. Area na tum ladan di khuma long ta do behabe parang claim. Kalau tum Guwahati ta do, tum Dibrugarh ta do, la tum ho Naharlagun ta do, la tum ho Tawang methe ta do. Setelah tum race bangke cicini, amat tum bangke kacing hon bangke doko. Langsung sini tum tak
la race mate Khei cini lo pro tante la ke aprang nam tang itum la Mongolia na Khei jan kacharbo la puson man ke awedet pu si kamat hadam la siladak ni ke theklong pen ka ladak ka chimila mate kang chap ke theklong la no abinong eta bang ke chimki dam de nei moni da tum han ke nang mesen ma heno ma puke chimki ke pin ben ke kwam hang ke itum lang lor ben ke lamban ke mesen ma heno ma puke tum pak the guni identify ni la sino ladak well som timung ake hai rangkap sudah do yo tribal unity puke kubo mama kapre tribal atum kupi sining si kavedet kupio pot lo sar busi nali phana karju la sila so putak nang ni kupi lo ma kuji tribal unity ke kubong lah sita kupio pot sa kapre la tribal to mangge la puson aning lar sapen nang itu na hedet ma ba nang dun sita me la puran se to dun dukan kali dalang ma ko kasi kupio pot lo kapre hi la puson to ma mate to ma ko kimo ga chi ne poloma mate ko mane bangke damben lar sapen di khanam bang kavedet poloma kalang la sinili ka chinia tengke jong si itung tribal unity punanghi pulotante tribal Mongolian po alama bangke race la so race horde pupi ne bange chini pe mina la so alam ilitum ma thadam tha ilitum bhugol ka porhe buron ki koy geography का पढ़े के चेंग और नीपेन के मास्टर तुमके ला हेलो इंडिया मैप लो पुनंग थान थे ला हेलो पीरथ्या मैप लो पुनंग थान थे ला हेलो हिमालय लो पुनंग थान थे इतो मनांग थान मने असमीज पेंसिनी क्यों पढ़े पढ़ो भू मने पृथ्वी गोल मने घुरोनिया उसी ना थान बफ्राम Geography kacini geography po subject cini det tik ke nang geography a problem ke cingki dam tek thelo lagi cini de unelo lagi son na kaksi itum college dun po economics a subject endun po hadak master dum keceng ar nipilo na than keceng jot kali I rui ni bagdola na than Nelita Saint Edmunds College se porhe dun lo Das Gupta nili tum hanang tan Professor Das Gupta lapen inut Mr Professor Lingdo ni tum hanang tan ilo hala tum nang tan ke cheng penne la hello Malthus theory of population puranang kan the la hello Ricardian theory of money puranang kan the la hello diminishing return puranang kan the naga kan ke pilo what is economics punakan di what is economics pulahan naga kan ceng son thak se subject tin kala pul tangte non itum tribes atum unity do nai pulotante abino ke tribe ko pilo ko chinina la first thing no itum chinini tribe ko chinini moheta lang lita pulo ahom do ta amiu tribal pudi Moyo tribal, I am a tribal, mesti kau ke pudi. Anda lagi terak me alam lo anda. Ame tribal bunyi tak Khei ke lidet ke lagi. Kau mesti lale I am mesti kumi po aku. They are tribals, jadi S video ni lah tribals. Malah plural. Adjective ke plural lagi gende. Kau mesti adjective lo plural ke dopo. Adjective hai plural lagi. Ande tribal puke adjective ane ko usi plural gitu po lagi number kali jet ke lagi lapor lagi itu abinong ke emethang da cicini ne lang la pulay non itung karbi itu emethang da cicini ne lang nang naga pan ko pulay cini po nang khasiya pan ko pulay cini po ba khasiya to emethang da cicini ne lang na khasiya tu ko pulay karbi pan ga cini po mizo kuki to emethang da cicini ne lang Itung karbi itung han ko pula ka chini po. Chini ne det lo te la ka chikur marwer po ka thek lo ralam no la ka. Ni si do thek thelo. Non ko pula ne ka chini ye te. Nang ni korte po yong si ne chini det lo te e korte ba injir po le te e o ka vi ka che phodo ba itung chini lo ka ding. Chini det lo te ka ching ki pe no wa si
Ekonang cipenang tak tek dan jika di, cipenang soi tak tek dan ji, korte injil politik. Aning je cici tu hak serta aku cingki tu dan ji lah tu mangge. Serta korte kali habang tu boleh dah bang tu saya putar puji hero. Angke itu korte aku risi politik itu dah itu mereka, itu dah puji mati di. Sontak kalau karbi itu dah arjab damprong lo te itu mati puji. Halabang anu bangke. Ante non jong si itu Mongolian akhir saya selalu puji. Cicing dia lo te hala naga, mizo, karbi, khasi, garo atau manda itu pusi pupolen ke. Itu pu halang ke si pupol. Kima kace podang bang ke cini dia. Wice polo cini dia pogan ke. Ye, an ke la ke unity do tekpo. Non amat ke itu ke la salam avelan. Non anta tribal pusi cipu bom ditila. You are tribal, I am tribal pusi cipu bom ditila. Ceterak memi alam se itu ke use bom na. Ante non labang su itu mapan na kapacelang pet pede tia pansi government ke itu mapan tribal mesti nang puver ke tilo. Asamis ke jono jati mesti nang puti tilo. Di matharam deh Asamis Bengali itu mapan jono jati mesti nang kopilo ortho alam theke pilo jono jati puge. Jono puge munit inut pulo. Jati puge lage Khei pulo. Inut ke do Khei. Budi jono jati puge. Chok chi boleh, pusgi chok rai po. Pin thek inut ke Khei ke do de. Inut bet ke Khei je plang de ji ke de. Scientifically dah lang hai. Abu so pen pinso ke dosi usota celang si usota doji ke mati. Lapen rong do po mati. Khei do po mati ande. Lasi inut pen ku pusgi putih po. Aku itu mana aku nang putulang de. Abamun tu aku nang putulang. Tribe atum ke lapen Shudra atum ke Gotra we nang putulang de. Gotra ke Bamun atum lapen Khatria sumti Gotra do chak pudi. Gotra ko bang hala public tumbang rat tumbang ke cini dia je pot. Kar dia lamben tham tu der. Gotra ti. Ohomia goat page pila. Goat page group lodi. Goat page eta goat pudi. Good kaise pupe hai. Manu good kaise. Pada mana a group cing room lo. Jadi saya goat puke a group pu. Ante karbita group do. Karbita isi a group lo ke. Khasita a group do. Lapen ke naga kuki ka do ita a group do. Kung si a group ave gotra ave pu si itu mana pun po. Abinoma bangke itu kapacicini ne det itu metan. Kacini ne det itu man nang kapacini ne det dia pansi itu man gotra be putanai pu. Lapen itu man tribal benang puvarat tadi. Itu man karbi jati bukan hal tumpu intum telo. Karbi tribal tu si karbi jono jati tu si itu mana pupo. Karbi itu dia dora pet pe tu si nang pupo. Inut ke dua jati tu si itu mana pupo. Lake itu angbong ka celang pet pede dia pat ikapa celang pet pede dia pansi la bangso itu man gotra avi pedai pul. Gotra pul le celang pet pu bidakan te alam the bangke. Lahai le alam ke. Lasi lai hui lam aku ningje tu te do tu olam ho. To nang lin putat non patai bang la siala komata teron sangolo ne pene Timung sama bersama. Alang li nakar judun ke besen lo aku nar judun tamela angke nar judun lo te itum ke thanta joy mucak Akhirnya pilosan nasi ahok lo non ini tum muni dapan cini ji pulo kang te apransi ke biografi si tum tak ya de biografi pulo te ke cengsi ke amen akul lo laso bisi address itu mah tuji laso bisi aku apa itu amen tuji laso thosi ke cengsi tum class ki tum puita me arts pusta me laso lo subject du pigi political science and chenglok emopen di poson na taxi economics ta laso na doji a subject tina long ta me ala so ke cengsi a definition jo si chini ne pote arlo ta me tum tu ne ko non son economics long tadi martial definition ta ho alpha definition ta di men jo si na judo ko de tu muji de ke ni lasi ke cengsi non son mopen nang ni clark lo ke than geography subject jong si tum erno ko kan te men magi india map nang patroham gini di velo nang pe klan nang pe kangkle geo
graphic kwa definition sina juji wanang tanji jiu puga peer the pulo graphic puga description pulo la se peer the long ku ppc ke doma la so aputhak ka study je fancy la so subject bangke ki bipon pulina nera na patate claro lo sa asa kero part pe la se non pe na bangke tu nili la ela pui genga kopia posi tum tribal tum unity te det lo ko hadi ka unity te ke la ke itum tum si Mongolian a tribe tum an chelang pet lo te hadi North East India ke itum ke adet thepo si manda ji la adet thepo intang rak state hadi India Union ang bong intang rak state na pache plan un ede tio fancy ilito pana pache chokora titi la si non da itum ke APHLC pula de APHLC alam je thanang go APHLC ke all tribal unity pusi pulo amat kopi lo nang ese claim tho bang ke bang RSS tum ke nang sini dun at lo amat bang ha Manipur pen lo nang elo Ladaka itu Jeminaga tangho Mar tangho Athado tangho Kuki atau Manlo nang lolo oh lagi la APHLC ke lagi Karbi party lagi apon nang tum la tum long do tu nang ne nang tum akapre ka party panle vote pinun pubang nang pudun ko amal la tum ni sini ada lagi angi itum Karbi itum ta sini ne dia man meeting a link jata link ta karbi mesti ninje ora di kilometer masalah tribe kapre ka tumbang ke ai ke plan pelo yo setahla tunda kilulo itum karbi ong edet tumna along nan ke do tundam kisum gima hala bomalia tum 190 million atum long ke do tundam ke joy ke gima di itum ke million isita le dundelang lagi mati istilah lagi kacini ni alo kacini awareness kami apolo itu hala tu mata teknik apolo kali lo karbi atum ke cetan lisa itu Mongolian Khei cingkilo te itu akor te injir lo hala tu cini nang apolo tentang cini ni dia apolo tribal ko si cipurong apolo tribal pula te do jam nang ipu alam lo kan dia kala orang do jam ko si jadi explain wrong shy ko ingraji tu ni pu shy mana do intum te non nang lita nang lipun ne li do ko puji do la polio la son ne lo shy so non tribe atum an la son lo naga tu ni bor ilo ke do rapet ke penhala zo ko atum ta bor ilo do rapet na pusi hala tum ta bor ilo zo budole zo hala tu mizo ta kalilo zo ko na nên ang tum anta zo lo itum karbi tum anta zo akhei pusinai pu hai ta sara kero part piglo la sinon pe namang tum re setam ko tribes ko bang situm punai tribes lo ko tan te khai solo la pen tribal ko bang ke la ke on dur bang segi puda la si hala constitution long da binong ke hala constituent assembly debate abo tame kumat ne akichi si ki thabduni la alin ka hin lomba hedi la monon phi ki pai no da ke pan kumat ne ambilang no si ki to bila la si non kana bangke tum chipe chok pon jado na la si grammatically grammar ate ndame tum lang nam de chok si dia ko lage tracks kusi puna ko tracks ko te akhe do de da pisi amuni plan de da pisi ku pisi ki claim ke dama ala ora bangke banji tribes people punangi la si Tripura ta tribal hala tum han upojati kusi pu tribal Tripura abongali tu la hala da tribes tum han Mongolian tribe tum han upojati kusi pu pane sub tribe pul hai kumara sub lo na di kumara acet lo hala bang ku pede hala ke pudam bang bongali tum acet po bang sada pudam rong amasi nitum batai ke thom hatak seminar dolo Tripura amar la Tripura la neli kitab pon hala tum porhe lo aning dok pik lo amala sorni pen nitum tribal puji pupelo ko jati pade ji pupe nitum ki puji pamge tribes people puji punai hala tum tai pu people gen de tum ta bolo yo munit ke tum ta bolo yo itum tribal kandidat ke quality shot kandidat ke itum amunit ta itum ke pamase tribes people puji hala tum ji pu lasi aning ke chepe the isi election da hai ide to kan te kalang lo la se grammar lo na ke tok do ke din non man ke noun lo la ke noun lo kan de
noun is a name of a person, place or thing. Pukedi grammar long ta. Isi Khei nama isi ki irdam ahormu usi kita kitok lo grammar long ta. Lasi non pen make ot adur bu bang kali si tribes usi tu punah mo. Kitok limba. Kiro bipar pelosan. Lasi non tu dam tu bil po. Nangi pansina tu poso pi dipian long dam po laso pi tum tok subang pajut kau na. Lasi pinihat jong website long cek lo. Lasi haladak itu website nong ketok kalasan hello lapen non herjong MP election aprang kami kedamtang ningkan cek aprang MP election horason kali dia kedamtang non itu MP election hor bangke autonomous award bang abedet lo ST parliamentary busi tok chalo constituency busi tok chalo lasi kopi pot autonomous award bang abedet to pinihat ke cek setame X puga dia dak to X pulutan ke dotang ahor mulo non ka abedet lu po fansi X pugi pudam lo lasi lason nang apa ciplang long pok ke koson lo sa lain ni ke laso hor mu bang ke jung ke la puge war pit ke no dari mo aku jong si war pit pulutan ke itun ke government of Assam ba government of India bang ke question arjuna ko aso pudang le tan basa angge kita na itu election alam nang lelak pa di. Berarti ke itu muni datun kopi mai claim kang tu la election utsi na kelang jadi election utsi kupul maho kangsai kopi mai claim kang tu. Ake ong atun kopi lagi pugang tu. BJP atun ke lagi bamun atun ma party apa jo area atun ma party deh. Abinong ke BJP dengan area na tu party, Arjo tu party. Lapor la tu bangke itu bangke independent nang tungta nang metang celang nung dei po bang nang puin tung telu. Nang tung ke ni tu marung sidu. Halada monusmriti long ta tok lo. Anoksa ta do monusmriti long. Itu bangke la ke bamun tu akeng pa arum sidu posi po. Agi jong si itu jong si autonomous dan mana independent mate sadhin bulatan te aking pakarum do de poke lama si BJP atum ke la solam ni tum kata pulo BJP bonat penoman BJP ke man ke la ke RSS pensinang man RSS atum aning ke hang ko pima la si BJP atum claim lo la pen RSS atum ko pilo ke claim kang tum la ke Brahma asopo monu alangli monu smriti tok lo Brahmin atum helo kang tuine an par ke arum saise lo itu posiadak tok lo lapen itu tribal manine tribes atum scheduled tribe atum scheduled caste atum apanan OBC atum hanan talo latum an ke lage bamun atum akeng pak arum siduk posiala atum kulo ane monusmriti long son si tok ado ane RSS tu ne monusmriti pen sinang man lo si monusmriti ko pima ganing je monusmriti akita along ko pima keto halas teng si RSS tu claim lo di laport si non BJP tu ke wang pen ili tu autonomi kapag BJP tu cek lo Congress tu talo ate mahala paragraph 2 sa paragraph 7 pavidet amat panchayat aron pen election pape dorong labang ay congress tu je claim lo kaya lagi lapen tharokre sir kepra throkepra sir kep aningkan halata lo kasilam lo te governor a permission nangi puta lata congress tu je itap dun lagi lapen surihini ra hoaningkan SIU nangi bita SIU ateng claim klite council tu tak claim un ek puta lata congress tu je claim lo lagi lapen harokrisir 2013 aningkan apen 2000 surihini ra krehini la pe krege thomaningkan itum tribes atum pan karbi lapen kaprek tribes atum pan master kam pipede amat kece atum kipichot lata congress sinaikan lagadi amasin non hala so posi BJP tu home dun lok lo amat BJP dengan ningarong mamchot lo amat BJP atau mangke RSS ki puat tengsi itu umpan otonomi pawidet nahi pula ya itu lamat si otonomi ka pawidet pan hala
Karbi Anglong Autonomous Council pada autonomous pulote Shadhin pokoknya laso alam pavedet nai Jakong pavedet nai pulo Jakong pavedet dia fansi halada autonomous po bang pavedet lo lasi constituency parliamentary constituency amenda hadak lar phak lo number 6 Dipu SD scheduled tribe puli pucalo autonomy po autonomous po bang hadak pavedet ama pavedet lo sita lang from la council Karbi Anglong autonomous district kalilo dei po bang pupela ama RNC election ho la autonomous po bang pavedet nang ji po bang ke lat thomra suri plikep rahini bodi lat thomra suri plikep rahini amuni tum chedon nundal autonomous pavedet nang ibuge kalang bodi lat thomra suri plikep rahini mas suri plikep ra troxima latum chedon nundal BJP ban pe hai dia lo itung Karbi atum ban akaprega tribe atum anta lapen halak Bongali Bihari itu mencelang pungsi cedon nundel lo amasi cedon nundel pen genon Omor Singh Tiso MP ketok hadak la puelo Omor Singh Tiso MP Dipu ex autonomous district buada to ex autonomous district MP pusi ketok ex pulu tela ke kedamtan pulu autonomous aprang itu non avelo pulu yo non autonomous district kalilo pulu yo latum Shadhin kalilo non ke ha kape ha general district asam no ha Nogam Golaghat la son tak non ke Karbi itu autonomous non ke amethang pen thang ta ciklem paciklem long lelo pulu yo itu mana paciklem long ledet po pusi pini India government website along pini pen peklan der lo dak do bodi ke to na ne do bodi la puyo la sini liga sini ate ex poke la ke aprang dam tang lo puyo ex former pula ingraji pe former pula mane ex agot pula ji ঘটনা ঘটিল আগতে la puyo asal la je agor kotha pula eta puroni kotha pula la bange itu adalah X politik lah si lah non ke itu cekroi dun dat lo RNC election ni April ingko era troker ni cekroi dun dat ili tu Karbi kedoan kali Karbi ta dodun olo tribes atun akaprega tribe tun da dodun lo Kilonjia Ohomia Bongali Bihari atum celang fungsi itu otonomia bangke cepawedat lo Nasino naman ke ladak autonomous bang mata kranti autonomous pelotante lang pambelo pote dictionary long da self rule pu tok je jalong pe itu la sinon council long jong si autonomous pelotante law making aron ki pincong ye pan Jakong dukok lo itu mono la si six schedule long da dulu alada itu pan ki claim ke damai long lia ron fencing lo kasona sona ron alada itu ki claim pan Jakong dulu sitame nora bangke autonomous wawat abidat do pelotante mu pejo pen keningkan normal kali data hita mu ningkan po bandingkan ke bapia bangke hala suaja kong bangke pebidat po na lo ke pere mini bangke asinon ni dipelong dam people la sopi Talkshow dam pejo po la sinon bangke autonomous abidat autonomous bu award bangke la ke mengenjong da sada pulo bale tum dikri rong lilang tami tum teknologi mithanga Jakong pen aron ka pinchong Ola sonoy alam thia bangke la sinon bangke la bangso alam thia bangke pride lo pot non la bangso Jakong ba la bangso alam the puthot ki patok duri pan BJP tum claim hai ma so kam la ruling atu ade ruling do bom hosi la so alam the autonomous ko bangke remove the law wipe out the law apo la tum reinstate to hai ma itu hai hela la thema la non delimitation ke claim ta la non BJP donc c'est ke claim lo la se hala ini tum isi example endam nan la BTC area ke aprang ke MP constituency hini do isi bangai Kupraja isi bangai Udalguri la hini ta ST reja athema 6 schedule area mati di ama 6 schedule area plote la ke
schedule area ke jong hesta lage ST reserve ek nampo lapen 6 schedule angkangan si a constituency ta selam chot nampo seta non ingkan ingko ya APHLC delimitation ke dodo amat jula ke damtang non recently delimitation ke claim ho bang ke Udalguri constituency abang ke 6 schedule area ta ephar lapen general hadi non schedule area ta unscheduled area ta la ephar par mange pon thude amasila general area ta hepi isilam dorong district ke munit ki ong mer district kachinglum mer district lo ada bang ke budamelo protante schedule tribe tumle ke dogali hatunge ada ke non tribal tum si ki ong lapen ha rongya pen si ke cheng rongya pen cheng lok la dorong district anda parlo pon lapsi angke ha 6 schedule area pondel Udalguria district non hakimi la Baksa district Tamulpur district anda la da parlo pondel lo angke a constituency banta general non mange open pinchom le lo ge ST reserve kali del amat ki thuda ST kali thuda thulong del non ST atum ki thulong ST phan ka panong lor ke ko krajhar constituency an wel lasi la ke claim ke la ke BJP tum si ke claim lo halaga schedule tribe atum bange oppose du nolo lason mi nang ne athema 6 schedule constituency ke 6 schedule area si pado chonang ji la general area ke parlo ponan ne puda halada student organization pen chenglok apsu tum pen ke chenglok political party pen ke chenglok la pen akapre kapre halada BTC along akethe geding atum anta la bange ka oppose ing tan kringlo memorandum ta ke piduna phong lam na ningje du lo sita la BJP sarkar tum bange matilai election commission of India tum bange Croy Craig delimitation commission tumke bibori de lo non ala komane non tribal si MP ta ke hail hara la son si itum non da ke Karbiangong di Mahasau pen MP constituency siwe la MP constituency aprang ke autonomous district ST parliamentary constituency pudo Sitanona la bang so a delimitation ke claim pen ke la autonomous district pu ala award bang ke avedelo ke do ke non ke number 6 di pu ST parliamentary constituency banga the X autonomous district pu si pu X pulote aprang ke autonomous district lo stanone autonomous kalilu olam na ya a district autonomous kalidelo non ke ola Nowang district ola Morigaon district konane Sonitpur district ateng lo non itu lalu lasilatum menge haihelo lage athema latum sike claim lo lapen latum claim det lo autonomous ku pawe det lo aman la mes la delimitation tandet pensi election e kedo gedi aman la autonomous district pu awe det lo mes selo BJP tum ke claim usi pura 3 lakhs baka arar tumbang ke aning kan sam pensi BJP fan puthot pahai chulo seta la 2 lakhs bagno arar tumbang ke hala autonomous district puta donangi 6 schedule puta donangi pusi la tumbang ke BJP fan mage vote job dun deden sinom la autonomous chepalong suji bulo tante la ke BJP tumbang ke lage claim ta hai hello athema la tum kache don dun si kapaklem lo mo phi non ning kan ko ya pita latum nyong si latum khan nyong si Jakong bibom protante la itum isivet di pu ST parliamentary constituency ta mo ke plak dak po ihin ke lamdi ta parlo ponde po ihin ke ha gulagata parlo pon po ihin ke silchar ta parlo ponde ta hai Silchar le ke parlo pono protante anke ke haiji ke itunge lage arnam si chini lo lahel lamong to kero party lo or do lo posik ene we Talkshow bang itung pansi kang ton pono la situng ka chini dam nai ba kala no
thana ling sita itum along rike 6 schedule kan sike charia pot labang so 6 schedule Jakong ki pa veja fancy Assam government tumke kai kita bidi ri rock lo lapen labang so tribes atum Jakong ki pa veja fancy nota autonomous pa veja lo la autonomous ki pa velo pro tante monon phike bege chetum handak nate jokrin fancy lo tumo kema asila bang so abang ke lake isi sensitive lo labang ke itum ke phire me asolo lase aron fancy itum non chikina koko kana lisita lase lake government of India panda lo to mang ko ipon posi ni sa panda me chuning rilo pendak state government MP si claim nang pola kala abinongat ke non do boma MP itum si ke claim bek ne atum lo athema atum ke MP pulotan ke article 244A panda lo lapen asol kinanja son anda la tum si claim nang ko lase normal ke claim haima la tame itum lang guna ko kora tum lase domani tum penebe Talkshow 62 to the Constitution of India and autonomous state episode 464 lo nakela guna korte la pening tum functioning rilo bangso Talkshow bang tum on an serikta itum kire setia phanabang nang tum dana cara pangka lase pening rilo konse kan tom lo kado gawe pandame ajo ke me kardo